Хажында Харой аалда Таштып совхозтын жүртенже фермезе болган. Шон хыры тары жан, малды тоғын жан, тоғыс жылар совхоз бүдірген тураларда чуртан. Хазнада келкім алзығылар боларынан Прай олхонық изел барыпсқан. Тоғыс жоқты шон таразыпсқан. Амды Харой республиканың кішік аларының санына кірше. Программа хоостыра аалда клуб бүдіріл барған. Хайзы туралар ибі ғал шөбінің қолындалар. 2011 жылда сынықтық комиссиясы 2 квартиралы 3 тұрыны еңзерлерге жетпарған, аны үшкіл жыларын начутқа көзерлерге керектіп чарады алыпсан. Бұтысқа жетірі ал шөбінде мұндық келкім 9 апарылбан болған. 2000-2001 жыларды Харойда 3 тұры бүдіріл барарға керек. Бүкілі алзы 206 квадратный метр шүрт тұзылыңызға керілер. Изелчеткен туралардан чонны козiрер хазна программазы хоостыра бұл кішігі алы жаға 7 миллион 500 мың салковай берілші. Жылды осылғанша 2 собiре начутқа шидінер. Бұл квартирлер шон бұл өстір, как бы, пір семьяға оларлар, семьялы, кішігі семьялар, пір квартира шибірге 4 квадрат болыр. Икінші тоже шибірге 4 квадрат болыр. Труды в рай благоустроенный был, в рай септик, в рай мупар, сух бар, язык зух бар, туалет, труды в рай. Эндик дролар был, мандар. Пудурлеп, пудурлеп, саны, где-то прай жарамға бюрсулыпс. Шылық күнерді пудурмжилер бетон тоқыстарын идарге маңындылар. Пюн таңды фундамент тенді болар. Тура газобетон блоктарынан салалар. Шухтың 1 квадрат метрі 36 мун салковайға балышы. Пүйіл бір тұра темге сығарылар. Базағы шылды тізан, анын хости мазоқ 2 тұра тұрбызар. Олар салы ұлу боларлар. Бұл оңдайынан Харойдағы 6 сөбірі на шүртқа шейбінер. Ал шүртқожылары саңын қорытағы осқыз оңдайларды шүртерілер. Алексей Баргаяков, Евгений Чаптыков, хабарларға.